Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi di servis laptop Pinang. Ini ada user kebetulan minta upgrade SSD. Ini SSD nya yang 128 GB tipe SATA ya. Nah, user mengeluhkan laptopnya lemot ini bos. Ini laptop Lenovo IdeaPad 300. Oke, untuk pemasangannya sangat gampang. Oke guys, kita pasang SSD nya dulu guys. Untuk covernya ini di bautnya sebelah samping ini. Oke, tinggal pemasangannya. Nah, untuk letak SSD-nya di sini ya. Ini untuk tipe Lenovo IdeaPad 314 IBL. Untuk letak SSD-nya di sini. Nah, ini yang kemarin baru ganti RAM guys. Kemarin karena BSOD ya, blue screen. Kendalanya blue screen memory management. Jadi RAM-nya udah diganti, sekarang tinggal ganti SSD-nya. Oke. Oke, kita pasang SSD-nya dulu. Usahakan ini lurus ya, jangan belok atau menceng dikit, nggak boleh. Oke, kita baut. Oke, setelah dirasa sudah benar pemasangannya, tinggal kita pasang covernya. Beres, selanjutnya kita tes. Oke guys, ini laptopnya yang kita ganti SSD nya tadi. Sebetulnya kemarin sebelumnya ini SSD udah saya install isi Windows ya, jadi ini tinggal dihidupin aja. Oke.
ya. Ini saya install Windows 10 sebelumnya ya, jadi SSD nya langsung saya isi aja Windows 10. Oke, kita cek. Ini SSD nya cuman 128 GB, jadi kalau mau simpan data ya harus pakai eksternal. Oke, cukup sekian dari saya guys. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.